Sampailah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bina tahirin wa ashabiraka min jami'i sadatina min jami'i awliya as-salihin wal muslimin wal muslimat wal mu'minin min al-ahya minhum wal amwat bisyir nabi wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qad asyarna ila hikmati zalika bi kitabi Qawaqidil Aqaid min rub'il ibadah fal narji al-an ilal ghardi wal maqsudu an ta'rifa tawzi'ud darajat wa darakat alal hasanat wa sayiat la yumkinu illa bidarbil misal fal tafham minal mislil ladzi nadribuhu ma'nahu la suratahu. Alhamdulillah, dengan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala, malam ini kita kembali bersama berhadir untuk melaksanakan kewajiban, melaksanakan tugas, yaitu mengaji, menuntut ilmu agama dan beramal ibadah. Mudah-mudahan Allah terus memberi bimbingan, taufik dan hidayah kepada kita bertaan. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah karena di akhir kita minta doa kepada habaib, para habaib, wabil khusus Habib Husain Al-Haddad. Mudah-mudahan kita dikumpulkan di akhirat sebagaimana hari ini dikumpulkan di dunia. Sebelumnya kita menyambung membaca kitab. Waqad asyarna, dan sungguh kami sudah mengisyarat, ila hikmati zalika, kepada hikmah yang demikian, bi kitabi Qawaidil Aqaid, di dalam kitab Qawaidul Aqaid, min rub'il ibadah, daripada bagian membicarakan masalah ibadah. Fal narji, sekarang kita kembali al-an ilal wardi, kepada maksud, kepada tujuan. Fal maksudu, maka bermula maksud kita, an ta'rifa, bahwasanya mengetahui, tauzi'at darajat, an ta'rifa tauzi'at darajat, bahwasanya mengetahui akan tingkatan-tingkatan daripada darajat surga, wat darakat, dan tingkatan-tingkatan neraka, alal hasanat wasai'at, atas segala kebaikan-kebaikan dan kejahatan-kejahatan. La yumkinu, tidaklah itu mungkin, illa bidarbil misal, melainkan dengan mencontohkan perumpamaan. Fal tafham, maka hendaklah engkau memahami,
minal mislil ladzi nadribuhu maknahu la suratahu, daripada perumpamaan yang kami umpamakan akan maknanya bukan rupanya. Ini apa bab kita ini, pembicaraan kita ini babnya masalah derajat lawan darakat kan itu, tauzi'ud darajat wa darakat fil akhirah. Belum dibicarakan lagi, masih mukaddimah. Jadi isinya ini yang akan datang selanjutnya membicarakan derajat lawan darakat. Nah itu maknanya, kalimatnya kurang lebih, cuma maknanya belain. Kalau derajat itu tingkatan-tingkatan kebaikan. Kalau darakat, nah itu tingkatan-tingkatan maksiat. Atau bisa juga derajat itu bisa disebut dengan tingkatan-tingkatan surga. Darakat itu tingkatan-tingkatan neraka. Jadi balain, walau sama disebut surga, walau sama disebut neraka, cuma ada tingkat-tingkat. Bagi ringan hasanat wasaiat, itu nang menentuakan. Bagi ringan kebaikan seseorang dan kejahatan seseorang. Ya bahasa kita tuh model bekelas lah kayak itu. Sekolah aja, tapi ada kelas 1, ada kelas 2, ada kelas 3 dan seterusnya. Nah kayak itu. Nah lalu ujar Imam Ghazali, nang kita bicara akan ini itu andaknya di akhirat, sedangkan kita membicarakan di dunia. Nah ini neng ngalihnya nih, jakanya kita orang dunia bapandir masalah dunia itu kok kurang lebih nyaman aja. Ada ini kita berada di atas dunia, tapi nang kita pandirakan akhirat. Jadi itu kesulitan lah. Nah itu perlu bantuan, yaitu nangaran misal ngarannya. Nah perlu perumpamaan sekedar untuk mendekatkan paham. Perlu contoh-contoh untuk memahami nang cagar kita pandir tadi. Nah itu fal tafham minal mislil ladzi nadribuhu makna la suratah, maka hendaklah memahami maknanya bukan rupanya, bukan rupa misal, tetapi makna daripada perumpamaan dah. Panaqulu, maka kami berkata, ujar Imam Ghazali, an-nasu bermula manusia, fil akhirati di akhirat, yang kasimuna asnapan, terbagi mereka manusia di akhirat itu asnapan, beberapa kelompok-kelompok. Kaina di akhirat, munwah ini kita masih di dunia ya Allah. Nah kaina di akhirat manusia itu berkelompok-kelompok. Minimal dahulu kelompoknya 2. Ini cagar ke surga, ini cagar ke neraka. Nah walau kaina nang calon surga ini balain-lain, ini surga ini surga ini surga ini, lain-lain pulang kelompoknya. Kayak itu juga nang calon neraka. Nah ini
cocok diandak ke neraka ini hagan ke neraka ini. Nah model kayak itu bakal kelompok tuh kayaknya. Di mana tadi? Fil akhirah, di negeri akhirat atau di alam akhirat. Alam akhirat ini satu alam nang sesudahnya tuh kadada lagi tempat, kadada lagi alam, makanya disebut akhirat. Amun saat ini kita berada di negeri dunia ngarannya. Imbah negeri dunia ini ada negeri berikutnya, alam berikutnya masih ada. Bilanya kita mati kayaknya disebut kita masuk di alam barzah. Imbah dunia nih, imbah di atas bumi nih, kayaknya kita mati maka kita akan pindah ke alam barzah, alam kuburan. Alam barzah itu bukan terakhir, masih ada, yaitu kiamat, negeri kiamat, alam kiamat. Nang di situ karena ada kebangkitan, ada proses hisab dan lain macam-macam. Nah, seterusnya imbah kiamat itu alam akhirat ngarannya. Nah, imbah alam akhirat ini kadada lagi. Itu kadada lagi ruang, kadada lagi tempat, itu tempat persinggahan terakhir. Makanya disebut akhirat. Amun akhir bener aja itu belum masih ada ujung. Tapi kalaunya ada tak marbutah ujungnya akhirah, nah itu berarti habis benar sudah. Amun akhir aja, walau stop sampai di situ tapi masih ada di sebelahnya kamar sebelah atau aja, berarti ada kamar di sebelahnya lagi, itu kamar terakhir atau aja, kamar nang paampihan tapi disebut akhir. Itu masih ada kamar di sebelahnya, masih ada tempat di sebelahnya. Tapi kalau nang akhiratnya, nang terakhir itu kadada lagi. Ya di sini fil akhirah. Nah itu sekadar mengetahui kalimat benar aja tuh. Yaitu biar kada tahu ya kada bapak juga bang. Cuma bagus saja tuh tahu ya lah. Nya bila tahu tuh minimal kada kau dikaramputi orang. Nya benar kita mudah benar dikaramputi yang marganya naban marga kada mengerti. Marga kita kada tahu di karamputi orang aja. Jadi bilanya kita tahu, minimal orang berpikir nak mengaramputi kita. Nah jadi an-nasu fil akhirah, manusia kaina di akhirat. Nah pagarang akhirat adalah tempat nang kadada lagi tempat sesudahnya. Akhir benar. Nah akhirat ngarannya di situ kaina nang kadeba ampihan. Amun negeri dunia ada paampihannya, alam dunia ada ampeh, alam barzah ada ampeh, alam kiamat ada ampeh, tetapi alam akhirat tuh kadada lagi ampeh, abadal abidin, terus menerus kadada kasudahannya. Bilanya masuk surga salawasan saumuran kada ampihan masuk surga. Bila masuk neraka bang, nah itu ada dua, ada nang salajur di dalam neraka, ada nang kaina dikeluarkan hanyar dimasukkan ke surga. Ada nang salajur, nang nyatanya dulu ulang kafir itu salajur. Dan jaraknya ini, nah antara negeri dunia, alam barzah, alam kiamat, alam akhirat, itu jaraknya qatar fil ain. Darud dunia wa darul akhirah qatar fil ain. Negeri dunia menuju negeri akhirat itu jaraknya hanya sekujur mata. Artinya kada lawas. Jakanya tuh ada istilah nang lain nang lebih cepat daripada kajipan mata.
maka ulama akan memakai istilah itu. Cuma kadada lagi nang lebih cepat, nang lebih parak daripada kujub mata. Jakanya ada kata-kata lain toh, ibarat nang lain toh, nang lebih dekat, lebih parak daripada kejipan mata, maka ulama akan membawakan ibarat itu nang lebih daripada itu. Artinya apa? Artinya jarak dunia lawan akhirat itu satu matanya, diumpamakan kayak kejipan mata. Ada lawas. Andainya tuh kita berumur 100 tahun tetap dihitung kada lawas. 200 tahun berumur tetap kayak kejipan mata. Atau kita banyakakan sama sekali 1000 tahun sekali berumur tetap itu kayak kejipan mata amun dibanding lawan negeri akhirat. Karena negeri akhirat kada beampihan. Amun berumur 1000 tahun itu kayaknya ada suatu saat, suatu masa sampai kepada titik 1000. Apalagi nang kada 1000 jua, nang kada 200 jua, nang kada 100 jua, nang 60 70 hingganya. Satangah kejipan mata aja itu. Apalagi sudah dilalui saparo. Mungkin lebih. Saparapat kejip mata aja lagi. Baik ingat. Itu nang iyanya, ya Allah, amun nang kita di dunia ini kada kayak ini salawasan, kada nang bau umuran kayak ini kada, ada saatnya kayaknya, dan saatnya ini kada lawas. Sedangkan negeri akhirat itu kada ada negeri amal lagi, bukan negeri usaha, bukan negeri beramal, cuma negeri balasan. Darul akhirah, darul jaza. Negeri akhirat adalah negeri pembalasan. Darul dunia, darul amal. Artinya waktu kita nih sedikit benar untuk mempersiapkan hagan kita di akhirat kayaknya. Ini nang menentuakan waktu kita nih. Kada banyak sadikitannya, maka ini menentukan munnya sudah kita ke akhirat kawalah lagi basidakah kada kawal lagi, kawalah kita lagi duduk di majelis ilmu kada kawal lagi, membaca bacaan kada kawal lagi. Jadi nang wayah ini nah gunakan sebaik mungkin, semanfaat mungkin, jangan dibuang-buang, jangan disia-siakan. Apalagi diisi lawan maksiat makinnya apalagi diisi lawan dosa makin berat nang sia-sia gin sudah kita kerugian luar biasa, apalagi diisi waktu lawan nang kada bagus. Parak benar sudah kita ini mensang kaya setengah kujupan mata lagi liwar paraknya sudah. Kawalah bebulik kita hagan badikir kada kawal lagi, kawalah hendak basidakah kada kawal lagi, kawalah hendak berbuat baik kada kawal lagi, kawalah hendak duduk di majelis ilmu kada kawal lagi. Jadi memanfaatkan semanfaat mungkin. Makanya ada istilah lah paribahasa orang Arab itu al-waktu asman minaz zahab. Nangaran waktu itu lebih berharga daripada emas. Itu aslinya nangaran waktu dah. Waktu itu lebih berharga daripada emas. Al-waktu asmanu minaz zahab. Itu orang nang beriman. Amun orang kada beriman, orang luar negeri, orang Inggris, mau kada salah bahasa Inggrisnya time is money ngarannya. Waktu adalah uang. Itu orang kafir. Jangan kita menuruti orang kafir. Waktu adalah uang. Itu wajar aja, nya lain agama Islam. Kita orang Islam, kita orang beriman, waktu kita lebih besar daripada emas, lebih mahal daripada uang.
asnafan. Nah kaina ada beberapa kelompok. Wa tafawutu darajatihim wa darakatihim bis sa'adah was sakawah tafawutan. Dan perbedaan tingkatan-tingkatan mereka, baik itu kejahatan, baik itu kebaikan, atau tingkatan-tingkatan surga, tingkatan-tingkatan neraka, boleh aja, atau tingkatan kemuliaan, tingkatan kehinaan, itu tafawutan, banyak perbedaan-perbedaan. La yadkhulu tahtal hasri, kada masuk di dalam hitungan, artinya kada kawa dihitungi nengaran tingkatan-tingkatan itu. Kama tafawutu fi sa'adatid dunya wa sakawatiha, sebagaimana perbedaan-perbedaan keberuntungan di dunia dan kecelakaan di dunia. Artinya kada kawa ditentuakan berapa gerang tingkatannya. Nah itu balapis-lapis mungkin. Ada nang sedikit, ada nang kandal, kandal lagi, ada nang tipis, ada nang men, ada nang plus. Nah, jadi itu Allah Ta'ala aja nang tahu. Wala tufarriqul akhiratu ad-dunya fi hadzal mana aslan al-batata. Dan tidak adalah perbedaan negeri akhirat akan negeri dunia pada ini makna aslan al-batata. Artinya untuk ukuran dunia lawan ukuran akhirat nengaran tingkatan tuh kurang lebih. Ada tingkatan di dunia, ada tingkatan di akhirat, sama aja maksudnya. Ada nang tak bawah, ada nang tak bawah, ada nang tak tinggi, ada nang tinggi lagi, ada nang tinggi benar. Nah model kayak itu. Fa inna mudabbiral mulki wal malakut wahidan la syarikalah. Karena bahwasanya orang yang mengatur alam muluk dan alam malakut satu, tidaklah berserikat. Artinya sama aja nang tukang ulah, sama aja nang tukang atur urusan dunia, itu Allah nang mengatur. Akhirat Allah juga nang mengatur, sama aja mudabbirnya, pengurusnya kada balayan. Nang di dunia kah itu Allah juga ampun aturan, barzah kah Allah juga ampun aturan, kiamat kah Allah juga ampun aturan, akhirat kah Allah juga ampun aturan. Nah wahidan la syarikalah, sama aja saikong tidak berserikat. La syarikalah, tidak berserikat baginya. Wa sunanuhu, dan kasunahan-kasunahannya, hukum-hukumnya. As-sadiratu adalah terbit an iradatihil azaliyah, daripada kehendaknya yang masa azali. Matrudatun, terus menerus, la tabdilalaha, tidak pernah tergantikan. Illa an ana in ajasna an ihsa'i ahadid darajat, melainkan bahwasanya lemah kami daripada menghinggakan hitungan-hitungan derajat. Fala najis an ihsa'il ajnas, artinya ujar Imam Ghazali, kada kawa mahitungnya berapa-berapa, itu Allah aja nang tahu. Dan itu kada kawa diganti-ganti lagi, kada kawa dihuruf-hurufakan lagi, itu sunnatullah sudah. Fanaqulu, maka kami berkata, annasu, bermula manusia, yan kasimuna fil akhirat, selagi akan terbagi di negeri akhirat, bid darurati, dengan pasti, ila arbaati aksamin, kepada 4 pembagian. Nah jadi di akhirat itu kaina ada 4 kelompok ini secara global. Walau setiap kelompok tuh kaina banyak pembagian-pembagiannya. Cuma salah satu di antara lah Al-Quran memedahkan
apabila orang di dunia rajin bakumpul-kumpul, maka di akhirat insya Allah tak kumpul pulang. Nah, itu ada di dalam ayat Quran, di dalam hadis Nabi. Kayak kita hari ini nah, bakumpul-kumpul lawan orang baik, lawan duriat Nabi, insya Allah kaina di akhirat terkumpul pulang. Itu harapan kita. Karena memang sudah di alam roh lagi baharinya sudah patuh. Bila orang tuh di alam roh bahari patuh pada dahulu, maka di dunia inya patuh. Dan di dunia ini berkumpul, maka itu akan kembali ke alam akhirat, akan kembali berkumpul. Kita ini kan di dunia ini ada nang kada patuh, iyalah, ada nang kulir berkumpul lawan orang itu. Padahal tahu aja, cuma kita kada katuju berkumpul lawan orang itu karena memang sudah di alam roh bahari itu kita kada rasok bakawan lawan orang itu. Itu karena di akhirat kita kada terkumpul. Nah hari ini mudah-mudahan ya Allah sebagaimana hari ini dikumpulkan, mudahan di akhirat dikumpulkan pulang. Karena insya Allah di antara kita nang banyak nih mungkin 100 ikong ada pang nih binian melakian nih, mungkin ada nang dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin hati bibinian nang di sebelah situ atau hati nang lalakian di sebelah sini nang ikhlas inya, nang ridha inya, nang sabar inya, dengan berkat itulah inya umpama tuh diberi Allah satu anugerah, satu karunia, itu dijanjikan Allah masuk surga karena kita barataan akan umpat lawan inya. Walau kita kada tahu siapa-siapa ya Allah, dan kada usah menangguh busiha aku kada sarana itu. Busiah aku nenang pindah dicangangi oleh Allah. Ya mudahan aja Bang ya Allah. Cuma kada sarana menangguh. Insya Allah ada nang dalam kita barataan. Ada nang dicangangi oleh Allah. Kada saikong berdua, bertiga. Minimal saikong aja sudah kita selamat barataan. Berkat syafaatnya entah. Nah, jadi kita sangka baik aja, mungkin kawan konang di sebelah ini, nah mungkin kayak itu ya Allah. Tapi kadang mungkin hidininya orang memandir orang aja, berarti lain nang sebelahnya lagi tuh kira-kira. Umpama bener aja Bang itu. Lain nang di sebelah ini aja kira-kira, ini memandir orang aja ini lain ini. Aku juga kira-kira. Nah jadi ila arbaati aqsamin halikin wa mu'azzibin wa najin wa faizin. Kelompok pertama disebut halikin, orang nang binasa. Nah itu kayaknya siapa-siapa orang binasa ini. Kelompok kedua mu'azzibin, orang nang kena azab. Kelompok ketiga najin, orang nang selamat. Wa faizin, kelompok nang keempat orang nang beruntung. Nah ini balai lain nih, balai lain halikin, mu'azzibin, najin, wa faizin. Nah itu kada sama kalakuan waktu di dunia. Sabuting dahulu nah. Halikin ini orang nang ingkar lawan Allah Ta'ala. Masuk di sini orang kafir. Nang halaka ma'al halikin, binasa beserta orang-orang nang binasa. Itu adalah orang nang kafir, itu jelas masuk halikin. Kemudian orang nang ingkar lawan Allah, itu halikin. Mu'azzibin, cuma kayaknya ada keterangannya ini sekadar benar dulu, kayaknya ada keterangan nang kayak pegerang kelakuan mu'azzibin nih.
Ini orang nang kaina kalau nang halikin tuh jelas sudah dibuat ke dalam neraka tanpa ada pertanyaan-pertanyaan lagi, langsung dicaburkan. Mu'azibin, nah mu'azibin ini orang nang disiksa. Kaina inya bakal ke surga juga. Dan masalah siksaan tuh kaina ada nang 1 tahun, ada nang 2 tahun, ada nang 5 tahun, ada nang 10 tahun, ada nang sampai 70 tahun. Jadi bagi ringan ya bagi tingkatan-tingkatan tadi. Makanya kada kau dihinggakan mu'azzibin. Ini orang nang mengakui adanya Allah, mengakui adanya Rasulullah, cuma inya banyak maksiat. Nang belum betubat lagi tah masuk ke dalam kubur membawa dosa, itu diazab kaina di situ di akhirat dengan azab nang sepedih-pedihnya. Itu bukan Allah kejam, itu keadilan bagi Allah Ta'ala untuk membaikkan kita supaya kita kawa dimasukkan ke surga, dibarasihi dahulu, dicatok dahulu. Dan amunnya kawa jangan nang sampai kayak itu bang, ya Allah. Inyalah urusan akhirat ini, amunnya kawa tuh kita bercita-cita nang tinggi, jangan asal lah. Aku asal masuk surga nang kaya apa, kan nang penting aku masuk, jangan kayak itu. Mesti tinggi makalahan. Aku hendak langsung masuk surga Firdaus. Kayak itu. Aku hendak berkumpul lawan Nabi surgaku. Kayak itu dalam hati kita kancang. Jangan asal aku asal masuk surga. Tadudi kah? Kada apa-apa. Yang penting masuk surga. Itu karandahan. Kita mesti cita-cita tinggi. Bila kita tuh hendak Firdaus, ya kalau lah. Lalu kita luput, contohnya kayak ini nah, supaya nyaman. Ini banu ada kekawanan nang kayak itu di warung kok asal masuk surga. Mati-mati ya. Itu jangan kayak itu, jangan. Itu kada boleh perkataan itu liwar, kada baiknya itu. Contohnya kayak inilah masalah mencita-cita dunia, ayo anak kayak apakah? Cita-cita akhiratnya. Kayak model orang hendak jadi di atas dunia nih, umpama di dunia. Kayak model orang hendak jadi dokter. Cita-cita ikam hendak napa? Aku hendak jadi dokter. Itu minimal amunnya kada jadi dokter tamatan aliyah, ya kalau lah. Amun kada kuliah saparuh hanya rah. Nang saya kok ikam napa cita-cita aku kada, aku asal bisa membaca. Ini mungkin kelas 2 ampe udah. Inya semangat kada da, ya kalau lah. Amun orang hendak mengajar dokter, isdi tamat ini sudah. SMP, SMA mungkin kepada sampai kepada kuliah. Andainya kada jadi dokter minimal ada pangkat di situ. Ada nang inem cita-cita rendah. Aku asal bisa membaca, bisa berhitung, ngiyamnya itu kada mengajarnya jadinya kelas 1, kelas 2 ampe udah. Kayak itulah kita mesti nangaran akhirat ini tinggi makalahan. Aku hendak menjadi orang nang batatai lawan Rasulullah. Andainya kada tatatay lawan gugur lawan wali Allah barang batatay. Ngun aku asal masuk surga busiah kada lulus. Asal masuk surga kamana gugurnya? Kada dalam neraka ae lagi. Rendah benar cita-cita ya Allah lah. Jadi mesti tinggi cita-cita mangalahan. Ini asal bisa membaca aja. Busiah kada naik. Salah juram ampe ham jadinya. Nung asal masuk surga busiah kada masuk surga kan neraka kayak itu. Jadi mesti tinggiakan cita-cita, himmah nang tinggi makalahan. Jadi mun nyakawa jangan sampai kita menjadi orang muazibin nih, nang diazab dahulu anyar dimasukkan. Najin selamat faizin beruntung itu kayaknya akan datang, kita ulangi halikin muazibin najin wa faizin dan seterusnya. Jamnya sampai kita mau pokok 10 sadang bulikan ya Allah. Amun nang sajam lebih menengah 2 jam kayaknya kada anu lagi mengantukan lah, kuap lah, bahunjur lah. Ini gin sudah bilang nang luar biasa hendak buliknya ya Allah lah. Jadi sadang aja dah. Mudah-mudahan kita dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sebelum bubar ada pengumuman kepada orang nang umpat beakikah. Nah ujar panitia memadakan pasan aja bang, amunnya ada duit ditahur aja. Rupanya belum ditahur lah. Kemudian ada Habib alhamdulillah membawakan minyak harum. Nah ini salah satu kesenangan Rasulullah ya Allah.
minyak harum kam 10.000 Humaira ngarannya. Kemudian lagi ini nih minyak harum Habib 10.000. Kemudian lagi ada almanak sudah kaliwatan beberapa hari, ujar panitia potong 5.000. Asalnya harga 10.000 jadi 5.000 aja. Karena sudah 2024 3 hari udah. Jadi harganya 5.000 aja. Nah, obral di situ. Nah, jadi akikah nah dilunase bisa aja pandirlon panitia minyak harum Habib 10.000 5 kotak aja kada banyak, jangan berebut Presiden. Kemudian almanak di ubral karena sudah kaliwatan tahun, kaliwatan hari sudah 5.000 aja. Nah itu sebelum kita bubar syair dulu, insyaallah akan datang kita sambung. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana man dhikruhu izzul lidhakiri fahuwa jalisu lahu Allahu Allah Subhana man dhikruhu Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
صراط الذين أنعمت عليهم. Amin ya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى على سيدنا محمد وعلى آله في الأولين والآخرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلامة في الدين وبركة في الأمور وبركة في الرزق وبركة في العلم وتوبة قبل الموت وشهادة الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وعمنا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقني النظر إلى وجه الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على الحمد لله رب العالمين. فيا أيها الرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى